Анне каларӗ хӗрӗ вӑрттӑн ерипен. Эп вӑрҫа каятӑп, терӗ. Маншӑн ашшӗ клен, амӑшӗ чӑр пӑхрӗ. Эсӗ-и? Чакрӗ, чакрӗ вӑй. Хӗрхенсе куҫҫульленмесӗр тӳсеймерӗ хӑй. Куҫ тулли тӑрать чипер хӗр унӑн умӗнче. Таврара кӗрлет хисепсӗр юн тӑкать тӗнче. Эх, анне чӗри, ҫунать-ҫке вӑл ҫапла ялан. Ҫумӗнче ӑшӑ ҫунатӗ пушшине туйсан. Йӑвине тӗрӗс-тӗкелӗн, вӑл усрасшӑнах. Ун чӗппи ӗнтӗ тӗкленнӗ, вӑл калать сӑмах. Ан йӗрсем, тет вӑл, ан макӑр, ан кулян, анне. Астӑватӑн-тӑр, манман-тӑр ху каланине. Пул хӑюллӑ, тӳрӗ чунлӑ, теттӗн эс мана. Вӑхӑт ҫитрӗ, вут та ҫулӑм хыпрӗ таврана. Вӑхӑт ҫитрӗ, тӗрӗслетӗр самана пире. Камӑн хӑюлас килетӗр хыҫалти ретре, халь Мускавшӑн хӗрӗнеҫҫӗ тӑшмансем. Пӗлеп, эп Мускав хӗрӗ, аннеҫӗм, комсомолка эп. Е паттӑр пулса килӗп каялла киле, е паттӑр пулса вилӗп. Сывӑ пул, пилле.